Hejka kochani, dzisiaj jest krótki daily vlog, jak obiecałam. Chyba obiecałam, nie pamiętam już, ale chciałam dla was nagrać. Będę obiecywać daily vlogi co sobotę, jutro. Nie wiem, czy to sobotę, ale dzisiaj jest akurat daily vlog, bo jutro będę nagrywała o slajmach z moją koleżanką i to dawajcie jej łapki w górę. Gdzieś na tamtym filmiku będzie się wyświetlała jej nazwa albo będzie w opisie. Więc dawajcie łapki w górę, subskrybujcie oto ten, tam na dole magiczny guziczek. Dawajcie łapki w górę, powtarzam się cały czas. Ale otóż na tym filmiku chciałam wam powiedzieć, że pokłóciłam się z Zosią. Brawo, ja. Jak nigdzie nic. Tamten filmik. Super, jej, Zosia. Na następny dzień kazała wszystkim z mojej klasy nie odzywać, cytuję. Odzywajcie się do Mai. Czemu? Bo jest głupia. No i właśnie tak to zabrzmiało. Chodziłam i to słyszałam. Więc jak ona będzie miała na musicali, nie subskrybujcie jej. Dawajcie jej łapki w górę i nie serduszkujcie jej. Ona jest taka odrażająca. Na jeden dzień was lubi, a na drugi już macie przerąbane u niej. Zgłasza coś do pani dyrektor, że macie z nią zdjęcie, jak sama chciała zrobić z wami selfie. To mnie zgłosiła do pani wicedyrektor i miałam pogadankę z panią wicedyrektor. Za to, że niby miałam zdjęcia w telefonie jej. To jest trochę dziwne, nie sądzicie? Ale spróbuję wam jakoś to nagrać. Trochę mnie zasmuca to, ale jutro będzie z moją drugą koleżanką filmik o slajmach. Pokażę wam poduszkę, która mi wyszła. To sama sobie zrobiłam. No. O taką. To miał być pączek, ale za duże kółko zrobiłam. Na pierwszy raz nawet mi wyszło. I teraz będzie moja. O, to będzie tak. I mam squishy. Pierwszy raz dostałam squishy. Dobrze. Mam telefon, który nie działa, a mam tu fajny pokiet. Z takim ładnym kotem. Czekaj, zaraz wam pokażę. Widać? Da się? Taki ładny pocket. Przepraszam, że źle mówię. Mam chrypę trochę, ale nie ważne. I to jest taki stary mój telefon, który miałam kiedyś. On w ogóle jest zablokowany. Patrzcie, on działa. Tu jest czerwona lampka, jakby coś. To ten telefon jest akurat rozładowany, ale zapomniałam do jakiego kodu. On by działał, jakbym miała kod do niego, to by on działał. Super, ten hiper. Nie musiałam mieć nowego telefonu. Na wycieczce w 4. klasie zapomniałam kodu. Zrobiłam sobie kod i na wycieczce jechaliśmy już do domu. Zapomniałam kodu. No jak na zawołanie, no. Się nie dało inaczej. Co ci to piosenkę? O, mój kalisz! Moją ręką uderzałam się. Uderzałam się w krzyż. Jak tam? Nie będę wam robić zbliżenia. Dziwnie wygląda. Teraz świat przez okulary główne. Jak ja to wam założę to... Czekajcie? Chwilę. Ej, założę wam te okulary. Czekajcie, będziecie mnie widzieć w takiej pozie, bo muszę wam założyć okulary główne.
Jo! Ej, kamera wyłączyłam. Znaczy, ona mi prawie spadła na podłogę. Więc tylko wam tak pokażę. Świat przez okulary gówna. Normalny świat, świat przez okulary gówna. Normalny świat, świat przez okulary gówna. Normalny świat. Wolę normalny świat, okulary gówna. Więc chyba O, jeszcze jedno. Kto zbiera słodziaki? Mi brakują 18 naklejek. Ktoś ma z mojej klasy. Nikt dawa. Dajcie, jak ma i nie zbiera, a dostał to, niech da. Mam 2, ale chciałabym jeszcze bobra, bo miałam naklejki i mi tylko 18 brakuje, więc jak ktoś ma, to niech daje. To nie jest nowe. Nie urwałam tylko tego. Mam Zuzię, a to on się nazywa Rysiu. O, najlepsze. Muszę wam to pokazać. Żona moja, serce moje. O, to są te 2 takie fajne, których sobie niedawno kupiłam. I kto chce mnie zobaczyć w warkoczu na tym kanale, daję łapki w górę. Nie chcę mieć łapek w górę. Nie! I wpadajcie i klikajcie ten czerwony guziczek, dzwoneczki i klikajcie dzwoneczki, żeby być na bieżąco. Żeby wszystkie filmiki do was dotarły. Pa!